Хӗрлисем, саррисем, шуррисем, ман савни, сан савни пеккисем. Кама мӗн тӗсли килӗшет ҫав. Пӗри чаплӑ кӗл чечек кӑмӑллать, тепри вара уй-хирти 60 туратпа салтак тӳммишӗн ҫав тери хӗпӗртет. Хитри кирек кама та илӗртет. Чечексенчен хатӗрленӗ арт-объектсем куҫа та савӑнтараҫҫӗ. Вӗсемпе кӑҫал чечексен фестивалӗнче паллашма пулать. Чечексен фестивалӗ Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗрремӗш хут иртет. Ку паллӑ пулӑма хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Фестивалӗн тӗп лапамӗ Шупашкарти кӳлмекре пулать. Кунта хальлӗхе 8 арка вырнаҫтарнӑ. Кашнинче 18-шер ещӗк чечек ларать. Ещӗксенче петуни тата бархатцы чечекӗсем. Вӗсем хальлӗхе пӗчӗкрех-ха. Ӳссен кунта питӗ илемлӗ пулмалла. Фестиваль ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырӗ. Уявра темиҫе лапам хатӗрлеҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ асамлӑх, тепри ял хуҫалӑх, виҫҫӗмӗшӗ юртакансен вырӑнӗсем пулӗҫ. Сӑмахран, ял хуҫалӑх лаптӑкӗнче утӑ рулонӗсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем саркаланса выртаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунта хир карапӗ те ҫитмелле. Фестивальте ӑсталӑх лаҫҫисем те ӗҫлӗҫ. Тӗслӗхрен, чечек кӑшӑлӗ ҫыхма вӗренме пулать. Фестивале предприятисем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен шухӑшӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Кӑҫал йӗркелекен уяв сӑнавлӑ темелле. Вӑл ытларах куҫпа чун валли. Ҫитес ҫул хутшӑнакансене тӗрлӗ номинаципе хавхалантарма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.